Hai, jumpa lagi dengan aku Icaiin. Kali ini aku mau nunjukin keladi aku. Ini pada musim hujan begini banyak banget keladinya. Keladinya tumbuh subur dan jadi tambah banyak. Tuh. Ini aku hanya nggak tahu jenis-jenis keladi apa aja, tapi aku suka. Ini ada yang warna pink tuh, ini ada yang total army, ini warna pink hijau, ini apa bicolor atau tricolor, aku nggak paham. Yang ini juga, ini warna pink. Nah kalau yang ini aku tahu, ini baret merah tuh, ini baret merah. Baret merah ini anaknya banyak banget sekarang. Ini ada tuh. Sini. Ini ada lagi. Kalau hujan terus-terusan bisa banjir keladi nih rumahku nih. Tuh. Ini lagi anakan baret merah. Iya, ini juga. Tuh. Anakan baret merah, ini juga. Tuh. Ini semuanya ini aku caca dari umbiannya ya. Tuh, baret merahnya banyak. Nih juga nih, ini apa ya, kayak Spiderman. Aku nggak paham kalau keladi ini, aku nggak paham ini apa aja nih. Sini warna pink, cantik. Ini yang subur banget nih, keladi warnanya putih. Ini white Caladium. Seger banget kan? Tuh, daunnya putih banget. Tuh. Anakannya banyak banget tuh di bawah-bawah tuh. Di rumahku lagi banjir keladi. Keladi ini kalau musim hujan dia suka banget. Dia suka sama air. Tuh sampai di bawah-bawah tuh banyak. Oke, sampai di sini dulu. Bye bye. Oh ya, jangan lupa subscribe, like, comment, and share biar kalian bisa ngikutin aku terus vlognya aku. Oke, bye bye.